10. INA Rally Kumrovec. Taj uzbudljivi sportski događaj u Hrvatskome Zagorju, čiju organizaciju potpisuje vrijedni tim autokluba Delta Sport, svoju je priču započeo 2011. a sada evo stigao do prvog okruglog izdanja. Prvi pobjednici bili su Mađari. 3 put su na vrhu postolja stajale mađarske posade koje su nastupale pod hrvatskom zastavom, a jedini Hrvati koji su osvojili ovo natjecanje su Šaškin i Brunner, slavili su 2013. Od 2017. traje austrijski pobjednički niz na izazovnim zagorskim brzincima. Za jubilarni 10. reli u Kumrovcu nije bilo nekih senzacionalnih promjena u odnosu na prošlogodišnji 9. Koncept relija ostao je isti, a novi je tek datum održavanja. Zbog VRC Croatia relija u travnju, koji je također prolazio jednim dijelom trase Kumrovečkog relija, natjecanje bodovano za FIA CES prvenstvo srednjoeuropske zone, prvenstvo Hrvatske, međunarodno zonsko prvenstvo Hrvatske i otvoreno prvenstvo Zagreba smješteno je na sami početak rujna. 65 posada našlo se na startnoj listi prve etape, a ona je uključivala 2 brzinska ispita kraj kompleksa Terme Tuhelj. Poznata je to 2 km duga atrakcija za publiku na kojoj se reli ne može dobiti, ali se nekom greškom lako može izgubiti. Prvi brzinac vožen je u petak 3. rujna od 17:45, a prve posade koje su se istaknule vremenima bile su Matošević Radovčić s Peugeotom 106, Slejko Kavčić s Citroenom AX, te Alen i Ana Marija Mađer sa Škodom Fabijom. Dobri nastupi donijeli su im značajan skok u poretku u odnosu na visoke startne brojeve s kojima su nastupali. Na vrhu poretka nije bilo prevelikih iznenađenja. 10. vrijeme imao je povratnik natjecanju nakon teške borbe s koronavirusom Niko Pulić, ovoga puta sa suvozačicom Aleksandrom Kovačić u Ford Fiesti Rally 4. Malo brži od njih bili su Slovenci Jerkić i Stopar s Peugeotom 208 R2, a na 8. mjestu vodeća posada ukupnog poretka prvenstva Hrvatske William Prodan i Zoran Raštegorac s Ford Fiestom Rally 4. Na kratkom brzincu, sekundu i pol bolje vrijeme uspjeli su postaviti njihovi rivali u klasi Silađi i Varadi u Peugeotu 208 Rally 4, Mađari s hrvatskom licencom, a Janoš je i trostruki pobjednik ovdje. 6. vrijeme imala je austrijsko-njemačka kombinacija Wagner-Ostlander s Opel Corsom Rally 4, a onda 2 Miceka. 5. mjesto za Slovake, Kukučku i Vajacku u Evo 6 i 4. za najbrže Hrvate, Šebalja i Pogačića, prvi put u Evo 10. Dobro poznata mađarska posada Kovač Istović s Ford Fiestom R5 imala je 3. vrijeme, samo desetinku lošije od Austrijanaca Eibisbergera i Majera, također s Fiestom, ali Rally 2 specifikacije. I konačno, na vrh su odmah zasjeli pobjednici iz 2019. Hermann Neubauer i Bernhard Ettel, demonstrirajući moć u Ford Fiesti Rally 2 s čak 5 sekundi boljim vremenom od druge posade, 2:11,3. Malo su sporije vozili na drugom brzincu u noćnom okruženju, ali ipak dovoljno brzo za još jedno najbolje vrijeme. Na drugo mjesto generalke skočili su Kovač i Istović, prenoćili s 9 sekundi zaostatka. Pola sekunde iza Eibisberger i Majer, pa još sekundu Kukučka i Vajacka. Wagner i Ostlander bili su na 5. mjestu, a poredak od 6. do 10. nije se mijenjao. Šebalj, Silađi, Prodan, Jerkić, Pulić. Na vrata ulaska u top 10 kucali su Šamec i Šalec, prvi put s Mitsubishi Lancerom Evo 9, te Hrvatin i Simčić s Renault Cliom RS. Reli su na tom brzincu zaključili Belić i Sutlović, ostavši bez kočnica, njihov je Clio završio u čempresima. U subotu ujutro društvo se okupilo u Kumrovcu. Prva zadaća bilo im je predstavljanje publici i gostima na ceremonijalnom startu kod muzeja Staro selo. 62 posade bi danas trebale startati, nažalost imali smo jučer nekoliko odustajanja, u organizaciji radi 200-tinjak ljudi i sveukupno evo, imamo 1000 akreditacija koji smo podijelili na ovom natjecanju. Nadamo se da će proći sve sigurno, sretno i spretno do kraja. Ovaj bi reli, kao i sva natjecanja sličnog karaktera, bilo nemoguće organizirati bez velike podrške lokalne zajednice.
10. puta za redom smo pokrovitelji ove reli utrke u Kumrovcu. Prije svega zahvala ekipi iz Delta Sporta, Dinu, Željku i svim ostalima na sjajnoj organizaciji, na ljubavi, entuzijazmu koji oni ulažu u ovu utrku. A nama ništa drugo nije niti preostalo da nakon njihovog truda koji su uložili da im damo zapravo podršku i suport, jer ona je bitna i za imidž Krapinsko-zagorske županije i za dodatnu i turističku ponudu našim hotelima, našim toplicama i veliki broj ljudi ciljano dolazi na utrku, kod nas su na smještaju, probaju našu gastro jednu ponudu i to sve kad zamotamo u jednu priču, onda dobimo jednu sjajnu priču, a to je reli u Kumrovcu. Naravno da pomoć općine je tu zapravo sve ove godine prisutna i da ćemo i dalje podupirati ovu manifestaciju zato što ima veliki značaj kako za turističko, tako i za gastroenološku ponudu koju naši OPG-ovi tom prigodom zapravo i mogu pokazati, prodati svoje proizvode i to doprinosi i gospodarskom jednom razvoju našeg područja. Mi se veselimo svakom novom reliju ovdje u Kumrovcu i naravno da to i podupiremo i općina Zagorska Sela i Kumrovec i Krapinsko-zagorska županija jer ovi naši zagorski bregi su stvoreni za ovakva događanja. Imamo ekipa iz 7 evropskih zemalja, imamo 68 automobila koji se natječu i siguran sam da će biti jako dobar spektakl danas, da će puno oktana biti u zraku i da će publika biti zadovoljna. Jako sam ponosan na 10. izdanje jubilarno relija Kumrovec. Ekipa iz Delta Sporta i svih ostalih klubova koji pomažu radi odličan posao i tako da baš je lijepo doći u Kumrovec. Ono što je bitno naglasiti da reli Kumrovec je bio prethodnica i svjetskom prvenstvu u reliju VRC-u koje se vozilo po istim stazama, tako da je taj reli Kumrovec u biti trasirao put i za VRC na ovom području. Velike zahvale županu Kolaru, načelniku Šplajtu, načelnici Kseniji, jer jednostavno bez potpore lokalne i šire zajednice motosporta nema, ali vidimo da motosport i vraća, jer ekonomski učinak, vidimo da su tu smješteni kapaciteti puni, da je jako puno i gledatelja i vozača i timova smješteno po lokalnim objektima, ugostiteljskim objektima, potrošnja je velika i to je pokazatelj da je motosport jako koristan u svemu tome. Nakon što su 62 posade prošle ispod startnog portala, vrijeme je bilo za jurnjavu. Vozili su se brzinski ispiti Zagorska Sela i Kumrovec, svaki po 3 puta. Staze su kao i uvijek vrlo zahtjevne, vjerojatno je sama činjenica da je ovdje vođen Power Stage, VRC relija, sasvim dovoljan pokazatelj da se radi o najzahtjevnijim stazama u Republici Hrvatskoj. Ono što će biti drukčije u odnosu na prijašnje godine je to da ove godine vozimo u 9. mjesecu, a prije smo vozili 3. ili 4. pa je podloga malo drugačija. Vozači su prvo išli na Zagorska Sela, 10 km dugačak brzinac. Za vodećeg nakon prve etape problemi za dobro jutro. I have a problem with the handbrake. I have no handbrake and there is one really narrow hairpin. So I have to reverse 2 times there and for sure lost 10-15 seconds. But it doesn't matter, the stage is nice and it's quite enjoyable to drive. But I don't know, we have to solve this problem. Yeah, it's amazing. Just one of the best stages in the world. Neubauerove probleme iskoristio je Kovač i osvojio taj brzinac za 2,5 sekunde, te malo smanjio zaostatak od petka. It's interesting because usually now it's much faster than usual. We had jumps in places where we didn't thought, so it was very, very dangerous. But nice. Eibisberger sa startnim brojem 3 nije imao posebno dobru vožnju, tek 5. vrijeme s velikim zaostatkom za Kovačom. Great stage, but very difficult to drive. The grip isn't very good, but yes, we're looking forward. Zadovoljniji su mogli biti Šebalj i Pogačić, kojima je Lancer dobro legao na prvu, za 4. rezultat. Prvi brzinac u Kumrovcu je uvijek težak, to se zove baždarenje. 3. vrijeme za baždarenje je ok. Oni su bili ukupno najbrži od hrvatskih posada, no budući da je njihov Mitsubishi pripadao klasi 5 prvenstva Hrvatske, zapravo nije bio u igri za generalku državnog prvenstva. Tu se za pobjedu trebala voditi borba između Pulića, Prodana i Silađija. Ujutro je Pulić bio najbrži, 6. ukupno, Prodan 7., Silađi 9.
Vežem do zraka, uglavnom ok, brzinac vrlo brz, dinamičan, imali smo tehničkih problema prije starta, nismo ni znali da li startamo. Evo tu smo na cilju prvog brzinca, zadovoljni. Nenad Lončarić i Tajana Vojvodić opet su uveseljavali publiku vožnjom sa Subaru Imprezom. Popularni Lonac uživao je u vožnji, a usput imao 12. vrijeme. Pa baš je lijepi brzinac, napokon je suh za razliku od prošlih godina. Ima puno prevolja, skokića, ma prekrasan je, baš je pravi rally brzinac. Tek 15. su bili Slovaci Majerčak i Kušnjer s Ford Fiestom Rally 3, a objasnio je vozač i zašto. We did the spin in the first part of the super stage, but now it's okay. U Opel Corsi Rally 4 zabljesnuo je Julian Wagner izvrsnim 3. vremenom. Imao je oko sebe puno toga novoga, ali na rezultatu se nije osjetilo. Clean run from us. We had a little bit too hard tires on the front. For me it's the first rally after 2020 Jena rally, so there was 2 years no rally for me. So a lot of new things. I have new co-driver which did a very good job now. New car, new tires. We will see what the rest of the day brings. Very crazy stagey. Never did stages like this before. Very interesting, a lot of crests, a lot of bumps. Interesting rally. Jako je dobro išao Kukučka s Mitsubishijem, postavivši 8. vrijeme brzinca. It was totally crazy for me. It's a crazy stage. It's so technical and so many jumps and horizont. I didn't know where I am. It was really crazy, but big fun. Thank you very much. Tradicionalno već u Kumrovcu uvijek briljira Tomas Hrvatin. Sve pohvale za 10. vrijeme s Renault Cliom RS. Evo, bilo je super. Meni ovi brzinci odgovaraju vrijeme. Evo, sad ćemo vidjeti, ne znam. Šamec i Šalec odrađivali su upoznavanje sa svojim novim ljubimcem i nije im loše krenulo. 16. vrijeme za početak dana. Pa dojmovi, evo, budući da nam je ovo tek prvi pravi brzinac s ovim autom, uživamo, najbolji brzinci u prvenstvu, uživamo s ovim autom ludnica. Kako vam se staza sviđa? Najbolja u prvenstvu, znači mi smo Zagorci, volimo ovakve brege i tu nam je najbolje i to je to. VRC se tu vozi, sve jasno. Puno je posada na Kumrovec došlo s novim automobilima, a u tu grupu spadaju i Vareško Stiperski, koji su sjeli u Ford Fiestu Rally 4. Pa evo, zadovoljavajuće, oprezno, za početak malo novo auto i sve. Završavajući prvi brzinski ispit, mnoge su posade prijavile razne probleme s autima ili pak teškim uvjetima. Prošlo je super, jako smo uživali, imao problem sa kvačilom, padla nam je ručica, tako da nema kvačila. Vidjet ćemo sljedeći brzinac kako bude. Very difficult, very fast section, and we have problems with our brake. We have lost the brake in the second turn, and so it's not so good. Pa, jako je grbava cesta, pa jako ga teško poloviti, ali sve ok. Mnogi kažu da ima i problema sa šoderom tamo na cesti. Da, šodera ima jako puno. Vozim Kumrovec već valjda 10 godina, nisam nikad vidio ovo. Pa evo, dojmovi su dosta je zašodrano, sad smo išli malo laganije, drugi put idemo jače. Više je raskopano nek smo očekivali, ali dobro, relijaški uvjeti. Malo smo išli sporo i pažljivo, ima puno zemlje, klizavo, a ne znam, evo, malo smo se i gubili i tako, ali reli, to je to, Kumrovec. It's very difficult. We slippery and too much gravel. It's super. Super stage. Thank you. Pa evo, baš onako kako smo očekivali, sve u šodru, puno prevoja, a eto, nažalost smo istikli posadu ovoga ispred sebe, tako da neko vrijeme smo se vozili iza njih dok ih nismo stigli. Nadam se da će sad dalje biti bolje. Hvala lepo. Molim? Vaši dojmovi, pa evo, malo smo bili u grabi, spigali smo haubu i prednji kotač nešto, ali išli smo jako brzo. Zadovoljni smo, vidjet ćemo dalje šta će biti. Opasna, jako skliska, grdo jako. Bog, super, odlično, malo je na gusto jer se sve
sve radi ovog, kad zastoja malo se naguralo sve, pa idemo jedan za drugim, ulovili smo jedan auto ispred sebe, ali nije nas puno zaštopalo. Dobro je. Što se događalo u nastavku dana i kako je završio 10. INA Rally Kumrovec, doznajte nakon reklama. Jezero i čamac, kao pčela i med, kao proljeće i ljubav, kao Ginger i Fred. Zajedno biti, to je pogodak u sridu. Neke stvari su bolje kad zajedno idu. Radenska 3 srca. Dok nam kuća izrasta, razmišljamo kako je što bolje zaštititi, oblikovati prema vlastitim željama i potpuno urediti u vlastiti dom. U svemu tome već 100 godina pomaže vam Samoborka za izgradnju i uređenje svakog doma. Nakon određenih poteškoća na otvaranju subotnjeg programa 10. INA Rallija u Kumrovcu, Austrijanac Neubauer postavio je stvari na pravo mjesto. S 2 uvjerljive pobjede na brzincima 4 i 5 stvorio je više od pola sekunde prednosti u odnosu na prvog pratitelja. It was much better. I don't push too much. I only try to drive careful and smooth, but the stage is so enjoyable. You are always jumping from one corner in another, so just amazing. But yeah, without the big competition, it's hard to push, but it's okay. It's great fun. I Kovač je rekao da je bilo bolje na drugom prolazu zagorskim selima, ali na njegovu žalost nije se mogao suprotstaviti super brzom Neubaueru. It was good. It's much better than on the first because maybe some places there is more grip, but still very jumpy. It's good, fun. Velika se borba vodila za 3. mjesto gdje je Eibisberger imao 2 sekunde prednosti ispred Šebalja i 4 ispred Wagnera. We had at the beginning some problems with brake fluid, but all went well. So a little bit nervous before the stage, but we had another clean run. Let's see what the next stages bring. Prodani Raštegorac uhvatili su bolji ritam od Pulića i Kovačić, tako da su preuzeli 6. mjesto generalke, odnosno prvo u borbi za pobjedu u državnom prvenstvu. Sve ok, brže nego prvi lauf. Auto sluša, dosta ritmično, pripazili smo nekim kritičnim situacijama, no sve ok, idemo dalje. Slovak Majerčak se pomalo popravljao i ušao je među prvih 10. Now was much better last, like first time. Car is working, we are in better condition, it's fun in car, thank you. Dok su nekima kumrovečki brzinci kao borba za život, ima i onih kojima su prekratki. Pa nekak mi brzo završili, ja bi još jedan krug. Dobro je bilo, super. Najjača je zapravo bila konkurencija u klasi 2, što je istaknuo i Martin Ravenščak. Na polovici subotnjeg programa, 15. ukupno, 7. u klasi. Dosta jaka konkurencija, zahtjevni brzinci, dajem sve od sebe, pokušavam podići tempo, ali jednostavno ne ide. Tu smo gdje jesmo na tom mjestu i nadam se da se vidimo na cilju. 10. mjesto u istoj klasi držali su Mateo Butorac i Igor Puž s Citroenom C2 R2. Pa evo, sad je malo prljavije, malo smo ubrzali tempo, malo smo se upoznali s autom, sa stazom i zadovoljni smo. Hvala. Prije nego se posvetimo raspletu, poslušajmo još neka razmišljanja vozača o 10. Kumrovec Ralliju. Čupavo je, sklisko, puno šodera, super, divno je. To je to. Odlično, super, prezadovoljni. Prljavo, ali ok, bit će ok, super. Yeah, I like too much, but it's really hard to drive on this stage. Thank you. Odlična je staza, uvijek je tu odlično, najljepše uvijek u Kumrovcu. Odlično, kao i uvijek. Super. Vidjet ćemo rezultate, ali mi zadovoljni. Mi zadovoljni, da.
Odlično, prljavo. Prvi put smo u novom autu na ovom reliju, tako da hvatamo se, ali odlično za sad. Sve super. Dobro je prošlo sad, malo je prljavo, ali to je okej. Tako mora biti. Crazy, but I like it. It's for my car, it's so fine. Jump. Brzinac je zanimljiv, ali sve usko, rashaklano, brzo, super je. Mi smo imali lagani tempo, idemo s novim autom, nikad nismo bili na Kumrovcu, tako da, eto, laganini ćemo dizati tempo. Ima dosta šodra, haklamo se dosta, auto cijeli struža do zdola, ali je dosta suho, interesantno je sve u svemu. Ma super za sad, neka tako potraje, mi ćemo biti zadovoljni. Kako se staza sviđa? Malo je prljavo, ali ništa strašno, prošle godine je bilo gore. Nakon drugog prolaska brzincima posade su imale malo dužu stanku, a onda je poslijepodne uslijedio završni obračun. Borbe za pozicije vodile su se u svim kategorijama. U klasi 4 prvenstva Hrvatske 5 je posada završilo reli, a s najvećim uspjehom Katić i Rubinić s Volkswagen Polom. Drugo mjesto za posadu Levak Božić, treće je uzela domaća posada Delta Sporta Porecki Šivak. Evo, odlično, super vrijeme, brzinci su onako razrovani, baš reli, pravi reli uvjeti i zadovoljni smo. Odlično, auto se ponaša odlično, imali smo neke poteškoće na početku rano jutro, ali samo tehnički. U klasi 3 još jedan sjajan nastup posade Hrvatin Simčić s Renault Cliom i uvjerljiva pobjeda ispred posada Bogović Kokolić te Ban Popović Gabut. Šteta što su zbog nezgoda ranije morale odustati posade Belić Sutlović i Maroti Šajina. Hrvatin je u generalnom plasmanu završio 13. Evo, odlično. Završili reli. Ja sam uživao, meni ovo nije teško jer mi paše i lijepo. Jedno mjesto iza Hrvatina bio je Martin Raveščak koji je i na zadnjem ispitu imao određenih problema, a mjesto ispred Hrvatina završio je Jerkić. To su bile posade na 5. i 6. mjestu u klasi 2. Sa trko smo jako zadovoljni. Ovo je prvi cilj s ovim autom i ova posada, tako da smo jako zadovoljni. Hvala. Ne znam uopće kaj bih rekao sad. Zadnji brzinac, hauba nam se otvori, borimo se za mjesto. Za 14. sad smo ga vjerovatno izgubili, ali to su sve čari ovog sporta. Nenad Lončarić je reli završio 11. mjestom generalke, trećim u klasi 5. Samo mu je sekunda falila za ulazak među 10 ispred Slovaka Kukučke. Sunčano je. Evo, dobro, došli smo do kraja. Lijepo je završiti svaki reli. Spuštali smo se. Koji smo, nemam pojma, uopće mi ni bitno. Ali bilo super. Kroz dan su sve bolje gurali Zagorci, Šamec i Šalec, kao i njihov Lancer Evo 9. Posebno su brzi bili na zadnjem brzincu kad su postavili 7. vrijeme. Pa evo ga, žal nam je kad je gotovo. Fakat je bilo super i evo, super smo se s novim autom i zbilja guštamo. Evo, mi bi još jedan dan da ponovimo ovo, copy-paste i to je bilo super. Bitka za mjesta na postolju u generalki prvenstva Hrvatske ipak nije bila pretjerano dramatična. Silađi nije bio pretjerano zadovoljan 8. mjestom ukupno, 3. u PH. It was time that not what we had expected. We were too slow. Maybe next time we will be faster. Ispred njega bio je Pulić koji je svoj povratnički reli zaključio 2. mjestom državnog prvenstva, a 7. ukupno. Zaostatak za Prodanom ovaj je put bio nešto veći od pola minute, no prije svega veseli nas povratak dubrovačkog vozača. Sigurno će uskoro njegove vožnje krasiti brzina koju je imao prošlih sezona. Prodan je pobjedom u PH učvrstio svoje vodstvo. Evo nas u cilju, samo da vidimo vrijeme. Mislim da smo pobjedili za prvenstvo Hrvatske, evo to je bio cilj, došli smo u Kumrovec dobro pripremljeni. Imali smo tehničkih poteškoća jučer nakon prva 2 brzinca. Evo auto izdržao ovih 6 dana napornih brzinaca. Evo u cilju i slavimo pobjedu za prvenstvo Hrvatske. Najbrža hrvatska posada bila je na 5. mjestu. Šebalj i Pogačić s Mitsubishi Lancerom uzeli su pobjedu u klasi 5, a samo ih je 2 sekunde i 8 desetinki dijelilo od osvajanja 3. mjesta generalke. Dao sam sve od sebe da uhvatim 3. mjesto. S tim da se za 3. mjesto vozimo Iceberger, Wagner, koliko? 8.59, 5 sekundi.
2 sekunde smo izgubili 3. mjesto. Biću prost. Ti... Dobro je. Bok. Hvala. Za dlaku su bile brže posade Wagner Ostlander na 4., odnosno Eibisberger Mayer na 3. mjestu. Very great rally. After 2 years of not driving in a race car, I'm really thankful to be back in a car, even it's not an R5 car. But it was so much fun the whole weekend. The team worked very well. First time with Hannah together on the co-driver seat. Was a good combination for sure. The Hoosier tires were working pretty well for the first time. I'm happy with it. Rally is at the end, so I'm confident with this rally because it was my second rally overall, and at least we fight about place 3. Yes, and we enjoyed the rally very much. Mađari Kovač i Istović bili su prebrzi za to društvo, ali nisu mogli konkurirati za pobjedu. It was very good. At the last stage we just came to not do any mistake. So, but in general it was a very good day. It was very tricky, very hard, but very enjoyable. Herman Neubauer i Bernhard Ettel izdominirali su 10. Inareli Kumrovec. Otprilike 10 do 15 sekundi po brzincu dodavali su svoje prednosti, a kao da su si posebno dali oduška na ispitu Kumrovec 3, kad su vozili 8.28,2 i za čak 25 sekundi ostavili Kovača i društvo. Super uvjerljiva pobjeda na kraju, druga u Kumrovcu za ovu posadu. Yeah, it was great event and so nice stages. Every second is really enjoyable. So I'm happy to be here. Yeah, it was a really funny day. Tako Kumrovec u reli smislu i 5. godinu zaredom ostaje austrijski. Neubauer sada ima 2 pobjede, kao i Mayer Melhof, a konkurentima preostaje čekati svoj trenutak, možda na 11. Inareliju u Kumrovcu 2022. Autoklub Delta Sport šalje zahvale svima koji su sudjelovali u realizaciji još jednog odličnog relija u Hrvatskome Zagorju. Posebne zahvale idu svakako Krapinsko-zagorskoj županiji, općini Kumrovec, općini Zagorska Sela koji s nama doslovno žive ovaj reli proteklih 10 godina. Naravno posebna zahvala i svim našim sponzorima, donatorima koji nas prate svo ovo vrijeme, vozačima koji dolaze ovdje u velikom broju, imamo natjecatelje iz 7 europskih zemalja i članovima kluba i prijateljima kluba koji rade na ovom projektu. Do idućeg reli druženja u Kumrovcu, doviđenja!